Gente, espero que esté todo bien, que le den un buen like, se suscriban al canal, los que son nuevos. Aquí estaremos en una nueva partida de Subway Surf. Mi primera vez, mi gente, aquí jugaban mis amigos nada más. Yo vengo a jugar por primera vez Subway Surf. Y vamos a ver, mi gente, cómo vamos a jugar. Vamos a ver, mi gente. Nada más no se burlen en mi primer día, mi gente. Denle like, mi gente, eso es gratis, suscríbanse, mi gente. Mi gente, le tenía que decir algo. Tengo un sorteo internacional de un teléfono, ahorita se lo muestro. Le hago un videito y se lo muestro ahorita. A los 20 que se suscriban primero al canal. Ya ustedes saben, mi gente. A los 20 que se suscriban primero son los ganadores. Ya yo tengo 2 suscriptores que ya están anotados. Ya ustedes saben, mi gente, suscríbanse rápido. Muévanse, mi gente, que son 90 primero que lleguen ahí. Son 4 teléfonos, mi gente, 4 teléfonos. Ahorita les estaré mostrando uno de ellos. Va a salir gratis el envío, todo va a estar gratis. Ustedes nada más tienen que darle like, suscribirse y le va a llegar allá mismo de paquete a su casa, mi gente, de paquete. Ya ustedes saben, mi gente, chido, mi gente, chido. Chido, mi gente. Dile algo, amiguito, dile algo chido. Chido. Chido, mi gente, chido. Chido, mi gente, chido. Estoy jugando bien, mi gente, porque es mi primera vez. Para estar jugando como un novato, como un pros. ¿Cómo lo ven, mi gente, el juego? Comenten en los comentarios, que eso también me va a ayudar mucho, mi gente. Y como me vieron, si me vieron como un novato, como un pro. Ya ustedes saben, mi gente, chido, mi gente, chido. Chido, mi gente, chido. Que esto era para volar, mi gente, pero intenté cogerlo y no me quedó dónde está. ¿Hasta dónde me trajo? Chido, mi gente, chido. Chido, mi gente, chido. Chido. Uy, uy. Ya ustedes saben, mi gente, me dicen en los comentarios si me fue bien para ser mi primer día. Ustedes se imaginan, mi gente, que lleguemos a 1000 monedas, mi gente. O sea, algo fenomenal para hacer mi primer día. Chido, mi gente, se merece un like. Chido, mi gente. Bueno, mi gente, ya vamos por 900. Creo que lo va a hacer. Creo que lo voy a llegar, mi gente. Creo que lo voy a lograr, mi gente. Creo que sí. Uy, mi gente, uy. Estamos cerca, chido. Estamos cerca, chido. No me faltan 10 monedas, chido. Chido. Ya, mi gente, lo logramos. Ya que saben, denle un buen like, si suscriben al canal, los que son nuevos.
Y vamos a ver hasta dónde vamos a llegar aquí, mi gente, sin coger llaves, sin nada. Ustedes están viendo, mi gente, que no estoy cogiendo nada. Y hasta aquí es el video, mi gente, de hoy. Ya ustedes saben, denle un buen like, suscríbanse al canal, los que son nuevos, para así estar viendo videos épicos como este.